Kunzi bijambo ry'Imana hano mu kiganiro Yesu arashoboye ndabaramukije amahoro Yesu Kristo haleluya abane nawe bitewe naho uri agace urimo mwifurije umugisha kandi akora mu haleluya yagufitiye message yawe idasanzwe ivuga ngo Uhoraho aragutabaye akuyeho Ingogo hariho Ingogo ngize imisi bikoreye ariko niko ndabona Uwiteka Imana yo mu ijuru Imana yakuremye iriko iragukura ku Ingogo ugiye kugenda wemye ugiye kugenda widegembya imisi umaze ugenda wunamye irarangiye kubera Imana iragutabaye. Reka dusome hano mu gitabo cya Nahumu igice cya mbere umurongo wa 13 haravuga ngo mbere ubungira mvune Ingogo yiwe ikube ko butagure n'imbuto zikuboshe Imana nishimye cyane. Uwiteka arirahiye mbere agira agukure ko Ingogo iri ku buzima bwawe kandi agira ngo abutagure izo mbuto bakuboshe. Hariho Ingogo umaranye imisi mu buzima bwawe, hariho Ingogo umaranye imisi bikoreye, ariko Uwiteka Imana yo mu ijuru Imana dusenga iriyemeje yuko ije gutabara igiye gukura ko iyo Ngogo ugize imisi bikoreye. Hari Ingogo y'ibibazo, hari Ingogo y'ubukene, hari Ingogo y'amajambo Imana ije gukura. Haleluya. Ni Imana igira neza, ni Imana itabara, ni Imana ikumviye ikigongwe. Haleluya. Iyo Mana iraje gutabara. Imana ishimwe cyane yo itewe ikigongwe nawe ikaba ikuye ko iyo Ngogo wari umaranye imisi, wari umurimanye imisi cyane, wari umaranye imisi agahinda, wari umaranye imisi amaganya adasanzwe, ariko Uwiteka Imana yo mu ijuru iriyemeje kugura ko iyo Ngogo. Haleluya. Ibutaguye n'imigozi bakuboshe. Haleluya. Yuko mu izina rya Yesu waraboshwe, ubuzima bwawe bwaraboshwe, iterambere ryawe ryaraboshwe. Rero ntabwo utera imbere nawe urabibona, ariko Uwiteka ikugiriye ikigongwe. Uwiteka Imana dusengera kwibutse ije kubutagura iyo migozi kugira ngo widegembye mu izina rya Yesu Kristo. Narivuze ngo akira kwidegembya aho wabohewe ni kera. Haleluya. Uje gutera imbere, uje gukomeza urugendo. Haleluya. Akira gutabagwa n'umuremyi. Haleluya. Wagiye guhetamye igihe kinini, ariko Uwiteka aguhaye kugenda wemye. Buri kintu cyawe cyahambiriwe kirabohotse mu izina rya Yesu. Akira gutabagwa n'Imana, akira kurengerwa. Hano 12 hejuru yaho baravuga ngo uku ni Uhoraho agize ati naho bogira inkomezi nyinshi bagatako bakaba benshi bazogesezwa n'uyo nawe azokamangana, ariko weho naho nakubabaje sinzosubira kukubabaza ukundi. Imana nishimwe cyane. Hano Imana ikirerekana yuko abakubanya ni benshi, ibyo bikugwanga ntibutera ikibazo, abakugwanga ni benshi, ibyo bibazo byawe ibibazo urimo ni byinshi, ariko Uwiteka araje kubirangiza mu izina rya Yesu Kristo. Humura, warababaye cyane, ariko akira ihumure. Uwiteka aravuze yuko atazosubira kukubabaza ukundi. Akira ihumure mu izina rya Yesu Kristo. Ntukangwe n'ubwishi bakugwanya, uje kubanesha kuko Uwiteka ari mu ruhande rwawe. Haleluya. Uje kubanesha. Haleluya. Uje kubanesha ibyo bikugwanga n'ahandi byinshi bije kuva ku izina rya Yesu. Hano Imana yavuze ngo naho nakubabaje sinzosubira kukubaza ukundi. Haleluya. Icyo kibazo cyarakubabaje, ariko nabo kizokongera kukubaza ukundi. Uwiteka arakwibutse. Ndakwibutsa ibitugwanya n'ibiremwa, ariko utugwanya n'umuremyi. Ndiko ndabona Imana igutabara, ndiko ndabona Imana ikugendera, ndiko ndabona Imana igushigikira. Imana yamego ndakubwire ngo iyo Ngogo ije kugwa hasi, iyo Ngogo ije kuvako, ibyo bigeragezo bije guhera. Humura, ihangane gato, Uwiteka aje gutabara. Izo mbuto bagushizemo, ibyo bigeragezo bagushizemo, ndiko ndabona bivutagurika, ndiko ndabona uva mu kubera Imana. Imana ikugirire neza nshuti mukundwa, Imana igutabare. Wihangane gato, bije kugenda neza. Mbonye Imana igutabaye, mbonye iyo Ngogo ikuvuye ko, iyo Ngogo y'indwara, iyo Ngogo y'ubukene. Uwiteka aje kuyigutura, ugende wemye kubera Imana iri mu ruhande rwawe. Ntukangwe nabo basi bakugwanya, abo basi benshi. Haleluya. Ariko uzobanesha nk'unesha umuntu. Haleluya. Nibyo navyo uzobitsinda. Haleluya. Iwatsinda ibya mbere n'ibizobitsinda. Imana iri kumwe nawe. Amahoro y'Imana abane nawe. Ndakwifurije umunsi w'insinzi, ndagwe gutabagwa n'Imana. Ariko itangazo ryariri. Haleluya. Uhoraho aragutabaye, agukuye ko Ingogo wari umaranye imisi. Uwiteka agutabara, agukuye ko iyo ndwara. Iyo ndwara irakize mu izina rya Yesu. Waragize imisi uryamye, waragize imisi ubabaye. Haleluya. Ndagusengera mu izina rya Yesu, iyo Ngogo y'indwara ive mu buzima bwawe.
widegemvye. Haleluya. Widegemvye, ushaka kurwaye diabete, ushaka kurwaye amafigo, ushaka kurwaye amara, ushaka kurwaye igitigu, ushaka kurwaye ingwa itandukanye, ushaka kurwaye umutima, ariko niko ndabona Imana gutabara, niko ndabona Imana igukijije mu izina rya Yesu Kristo. Imana irashoboye kugutabara, irashoboye kugukiza, kandi irabivuze ngo imisi wamaze ubabajwe, ngo naho wabajwe cyane, ngo ntabwo uzosubira kubabaza ukundi. Haleluya. Imana ije kukugirira neza. Haleluya. Ibyo wari urimo byari ishuri, ariko ishuri urarirangije mu izina rya Yesu Kristo. Amahoro y'Imana abane nawe. Uhoraho aragutabaye, agukuye ingogo washizweho mu izina rya Yesu Kristo. Shalom.